bakoro korwase kaunti ya Kisii babiri baguchamo na kuikire kolekia bage kwenekiwa ase bunge ya South Mugirango ikyukerirete chiburaburu no kumnyokiwa kwa mugavana be kaunti ya Kisii Paul Simbarati nabona nigaba MC abo baganirie obwa matobu yakorokana egatia barai irwikirania obokoreri boroboronge asaba na inchi be kaunti ya Kisii. Ati no mugavana utakita kugabanya county for the remaining 4 years we come on isaba barai why was abachumba kianda aba MC bare elected 45 na bare nominated to my Joseph Mbalenga baro 24 gabara ibonse bukaba bekamo no ni tuarengo we kana tu bekamo egera tugendere pamoja tusikie county yetu to the next level ono engineer nataka tabango yo lengo machama ni saba bachumba aba incident area tuanyigi keri asinguru chi nene nande togosabanga nande terero kanande ase county area ya Kisii intoliko chigwanja ntuna barai intoliko chigo ikaranza tuligerie bintu bigosareka igonta gitiko kwanera chi incident yange ibere isatu chiabeire nande tutaite kugikeri ebikoro birie bibe bya kira sabarai baito bagata gitiko itekia manyinga sabantu baito intu ase intu no mogusi egesa kukyo mogusi intu akaite kaniri manyinga lakini yaikeire boni gabarai bakuriyo borai bagotumeka chinguru chiyo borai gokora yatalia maya tunto mwanjete na ndo mwaito koboko ekera kogenda kera constituency tigagende akwana magenderera yorota kogenda ochikonya ko oversight tutagete gotebyo mugambi Simbarati nga a protocol asa matanga is very important egintu kiamana mono kubwatie protocol lakini umuntu mutangani okoba blamed ne speaker ye county assembly ekororokana ngo speaker obegetu tanya gosoma no standing orders tama itoto presidency bona yarangiritirio kangese ngenjamanyete ngaki ere speaker omuntu akorangire next numuga no bugabana akeba ngo mochumba takoreteki tayo igo twara gotebinya numba ngaki nyasago konye orore bintu byonse buya ugenda urasoma machiko umagucha nare gotebye speaker eria yari kurwa mabaga nabunete protocol ekara kwanita agakora agakaba MCA baye bagakora igare ko Elsivano osoro rikondo muno mochumbe bwe eria nera kwane ekara kwanira korire alike egaba ne kwane koleta basikomo mochumbo Elsivano osoro nere no mwana oigwere kurwabugira no mochumbo bogirango na akende tukurabuna nayo akeire gabugusi engima na akende tubugirange engima to ikase tigasi kwa esiko yaye osoro aye no mugambie chief whip no ramukira aye tigabono toiraneri Simba kuna abantu bawo bokoboko yanda ye 10 omochumbo ito osoro ndo mwaito koboko tigakore